turega iga eteam ya viongozi kuruchi ward 45 cha Gusii otuacha ko launch gosegocha gochaka ovesight team yena viongozi birwete chi ward ya wao tuacha kupanga tuikaranza twagamba twanze gutare binyoro kurigereria engeri ya mwanya gitinge chibesi chino na ichi gutumeka nyana mangana mache nyana mangana chipara nyana mangana chi ECD centers emisara yaba kulimeremo eyenere gasi yane buno museneta ko ovesight county aba nabakonyi bane abambaro bwagocha bonekere nimboni ntabo kiro munde word yaye gakowe budget twaligerera chibese buno chiarenge twamotebi chibese chingi chibone tokokora ogenda ne team yaye kuro binyoro batara baki kishonye para kerengi ya otebe yero mbiye anye keriere pato neriere bwana ine so nande nakwandire na abaraya balegaiga tutagete siasa tutagete manenonde tutagete buchayo tutagetekera toko eno nyine gasi tukikokora otugokore gasi esa abantu twanchite ekiagara amangana yo kulenda chibese che county abana abantu twanchite na tutagete tulendera chibese chia nyene chibese che basari otagete tumanye nga chibese che basari chekire chiskuru chiakani tutaka distori yebintu kutangazwa mwamisi yocha teba chibasari twaruete basabantu batabunga firi chifomu gaiga bosakene kitayo bono nalitora mashinani abanda bamuraba n'abaswati abalega iga bagakambara na bangina bakego eyenero bone timu ekubarendera engeri ino Gusii kandi nje n'abasororanga nyasaba kune chinkoro chiabo ekiagara buna toro oversight na barabulene babasabonza lirigasi